n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba useruka rikuraba ukarenga rikuraba uko biri kose uko genda bibona vyerekana yuko we unkunda nakuvugishije uranyirengagiza iyo ndi kure yawe ukampayagiza iyo duhuye uramwenyura ukaduja amaso ukaraba hasi ikinangaza nuko numvise imuhira bambwira yuko unkunda ikinangaza nuko numvise imuhira bambwira yuko unkunda aba n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba ijisho rigukunda haba n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba. Ladies and gentlemen, ebana uno musire twakiriye umusani adasanzwe ebana ni kirore cy'umuziki ndundi akaba Mukamenge yuzuye Dr. Gava abamwitwa Dr. Gava ushaka umwite umusatirizi ushaka umwite umuririmbyi mwe rutura kibagenza kizigenza umwami w'umuziki wo Mukamenge peut-être na Buja Flavor yose. Dr. Gava turaguhaye ikaze mugami bwamenya nibimedia wongera widondora n'abadukurikirana. Nitwa Dr. Gava artiste de Burundi ndabaramukije ese nuko muradukurikirana kuri irabe Dr. Gava aho rero turacari ngaho twagiye uno munsi tubona indirimbo nshasho heruka gukorana na Dr. J mbe vyakugendeye gute kugira ngo ushobore kugaruka na Dr. J mu muziki bya musaza byatukorana indirimbo twarayaje by phone tumvikana neza arambira yuko ariko kazi kiwiwe ari tayari gupambana naje gukorana na jewe ebana ebana naha umusumari wa mbere cyatugenda muri studio turabakubitira indirimbo yitwa Ijisho by Dr. Gava featuring Dr. J. Twagi n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba ijisho rigukunda haba n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba useruka rikuraba ukarenga rikuraba uko biri kose uko genda bibona vyerekana yuko we unkunda nakuvugishije uranyirengagiza iyo ndi kure yawe ukampayagiza iyo duhuye uramwenyura ukaduja amaso ukaraba hasi ikinangaza nuko numvise imuhira bambwira yuko unkunda ikinangaza nuko numvise imuhira bambwira yuko unkunda aba n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba ijisho rigukunda haba n'uriyobekwa useruka rikuraba ukarenga rikuraba. aho nyene rero Dr. Gava indirimbo twayumvise bayitwa ijisho rigukunda nturiyobegwa wariyobegwa gute kandi birabikura aho nyene rero ampedomo iyo ndirimbo mwayumviriye mufatiye kuki exactement power cankwe intumbero yo kwandika iyo ndirimbo canke mwayanditse mufatiye kuki inspiration yavuye he station ndirimbo yavuye kwijisho ijisho rigukunda urumva nawe ntagusha kuriyobegwa iyo umuntu ariko arakureba ijisho ry'umukunzi rikuravyo ucumenga ariko riraguhamagara uvuga ati ijisho kwe irankunda kandi urumva ntabwo riyobegwa useruse riba rikuraba ko ziki naho twavuze ijisho rigukunda ni problème ngora aho nyene Dr. Gava uno munsi rero turashaka kumenya ni indirimbo ni yiwawe cyangwa ni ya Dr. J
iyo ndirimbo ni jana yanditse. Ni wowe wayanditse? Ego. Jana yanditse ni bwanje. Ego bitwijisho. Utaje gusa n'ubufasha. Ngo twayisange dikorana nawe. Aho nyene rero Dr. Gava uri muririmbyi amaze igihe kinini muri no entertainment na cyane cyane cyo ko je umusi ntangura kukumenya twahuriye muri show muri USA bar uri kurakora ibintu bikora inka haraciye amezi nk'indwi iyo show ibaye ndashaka re umbwire Dr. Gava we urugendo rw'umuziki gwawe rwatanguye gute exactement n'abatwumva bavyumva. Bo jewe temanje y'umuziki fise byinshi cyane muri industry ya music. Je natanguye mbona byisizemwe neza nk'umwuga muri 2024. Niyo natanguye gukora neza mvuga ati rero ngomba nkore ndabishiremo umwuga nk'akazi. Okay. Yani natangiye muri 2024. Niyo natanguye nkora music n'ubu ndacapambana. Ego. Aho nyene rero tukigira uno munsi ku rubuga rwa YouTube turabona ko indirimbo ziri hagati ya 4 na 5. Eske hoba hari izindi ndirimbo waririmbye imbere yizo canke hariho nibindi bishasha woba warakoze utashize kuri YouTube channel yawe? Ego ari indirimbo nakoze kera. Hariho n'izindi shasha ndiko ndakora ubu. Urumva kera ari kera cyane. Impamvu nakubwiye nagiye kubifata nk'umwuga en 2024. Niyo navuga ati reka nkore kugira ngo ndabe nanje kumugira tuzafana base yanje. Ego. Ya aho nyene re tukibandanya aho nyene Gava mbega uno munsi kuva utanguye urugendo rwa music umaze kuronka shows ingahe eske birakwinjiriza? Ego. Muri se show kabisa ndaronka. Ego biranyinjiriza mazingira ngibiteramo bishika kuri 5. Ya uno munsi uravuga ivyo biteramo mbega aho bari igiteramo umaze kuja gukubita muri interieur? Ego ndamaze kuja Gitega ndamaze kuja n'Ingozi. Ego kandi navuba hari amatwi yadusumira tubwira yuko muri show ya Chameleone nawe ushobora kuzobuhasesekara kugasaka kwa ina Runyonga. Ego ayo makuru niyo kabisa. Twifashe gute? Jewe niyo nzoba ndi Rovenef zone Ngozi ajya kuri stade Agasaka. Niyo nzoba nimere hajya ndiko ndaraba show agiye kundimana ndashoka kwa performing haki. Abantu ni gushaka boza kudushikira benshi cyane gose naje nzoba ndahibereye. Ikindi naco Dr. Gava YouTube channel yawe ni YouTube ubona yuko imaze umwaka c'était en 2024 yabaye itariki 30 z'ukwa gatandatu mu 2024. Twabonye kama video atari make y'indirimbo zawe hakabaho n'amavideo y'ibiteramo wagiye ukoresha. Ariko rero ni YouTube channel igeze ku views yagera ku 1746 ikabirika ama video 10 n'aba subscribers 166. Mbega ugerageje kuraba YouTube yawe kumenga ntirikiriruka ku muvuduko munini bitumwa n'iki wo buri kurakora iki kugira ngo wongereza akariro ku muvuduko wayo? Izo ziwanje ni za original. Ari bizindi bakora z'ubupire mugizo ziwanje ni original kandi afite n'umuvuduko ari umuntu ariko arabifashamo ashaka yuko yomfasha YouTube yanje kugira ngo inyaruke dukanga muri kino. Impamvu ndiko ndasaba abantu ko ngo supportinga kaja kuri YouTube kugira ngo views nanje naduza we ari menshi. Shikikire banyereke yuko ari kumwe na jewe kugira nanje numve n'ingufu ngume ndabayindi. Ya hama rero Dr. Gava hariho indirimbo yiwawe yitwa Maisha ari nayo ndirimbo je yatumye ndakumenya kuko ni indirimbo wa performance muri show nanje numva ndakozweho. Sikia sasa My name is Dr. Gava. Story ya maisha. Yanatisha. Haya maisha yamekuwa magumu. Maisha yanatisha. Haya maisha yamekuwa magumu. Maisha yanatisha. Kama unapisha kama si hata Jennifer. Na wengine tu za kujenga mahoro. Iyi ndirimbo ni imwe mu ndirimbo tubona ziriko ziratwika cyane. Eske nayo turashaka kumenya inspiration yo kwandika indirimbo Maisha yavuye he exactly? Yavuye kuri ubuzima ingene bugoye. Narabonye ubuzima ingene bugoye, ingene butisha
ndavuga ati reka nanjye nkubite ikintu cyitwa maisha. Nabonye abantu ingene bameze, ubuzima ingene bugoye, ingene ubuzima ingene bwahindutse, ndavuga ati reka ndabatemwo kino gikorwa ca maisha. Mbe niyo ndirimbo ya mbere ushobora kuba warahereye ko cyane? Ndabiravye ashobora kuba ya mbere muri 2024. Ya hama rero Dr. Gava, tubandanije mu rugendo rwa music, abakunzi bawe rero icyo uri kurabategurira kindi gishasha gitandukanye n'ibi abakunzi banje kuko ndabategura kubaha clip y'ijisho. Ijisho clip ego Imana yigize neza no gucira ukwezi. Aho nyine tukiri ngaho twabonye indirimbo ijisho, ni imwe mu ndirimbo ziryoshe kandi zimaze indwi zibiri igiye ku rubuga rwa YouTube. Mugabo no munsi iracari kuba vyuze 47. Eske turikiri ngaho nyene rero habuze iki kugira ngo iyo ndirimbo ko twumva ari indirimbo iryoshe igere kure? Yabuze promo habaye? Je kubwiwanje ndabibona indirimbo ibuze promo nandi igikorwa ciza cyane. Igikorwa ni ciza. None wewe uburyo ubikoramwo mu kwidandaza ugerageje kuraba ubona bufadika canke n'intege nke bimeze gute? Habura iki? Je muri byose ndashimira Imana. Kubera urabona neza iyo ngahanye ubunye harabaze kuba utuntu. Urabona ayo n'umuntu ashaka kubwira ati ngoma ndagufashe utuge mugo gasanga ni nakubwira aho nyene je nka jewe n'abantu benshi maze kunyemera kumfasha mugabo ugasanga n'ibintu macambo n'abwira bakirera ko ndabarondeye ntibaboneka. Donc cyane je muzo umuntu avuga ati uyu mutipe reka ndamufashe. Ndumva kweri arafise talent arafise na melody. Kuririmba music ni melody. Maze kunya melody y'umuziki afise na talent ugenda ku manote fresh. Je ndibaza yuko atakibuze je mbuze gusa promotion ikwiye ko arabona DJ nyene na management ifise nije nikorana byose nije nikaho. Ego gusa rero bameshimira nyene bamfashe mu mugongo kugira ngo ibintu bigende neza byasore n'uto tuvideo bashimira abantu benshi cyane. Ya aho nyene tukiri ngaho, mbega nk'ubu wewe ugerageje kuraba nk'umuntu akakubwira agufashe, wewe wosaba ko yogufasha mu bijyanye n'iki exactement? Jewe ikintu cya mbere na mbere ngene kwanza mukundukiza ama views kwanza na jewe promotion yani kumpromotinga kazi kanje siko nk'impanuro kunyuka ibyo ngishaka kumwana cy'abafasha umuntu amubwira ati ndagufasha yes aho karibu tukavugana kambwira ibyo akeneye yuko yomfasha kwasije nkamubwire ko je ndamubwira ibyo afasha gusa ndamubwira byinshi. Nga wewe ambwira ati wewe mbwira ushaka ndagufasha iki yo ushaka kumubwira ati shaka gufasha kwaciye wenda cyakira ibintu byinshi cyane. Ya aho nyene Gava tukiri ngaho, mbega rero izi ndirimbo zindi tubona watubwiye ko wimirije gusohora zizozanana n'amavideo canke zizozara ama audio gusa? Jewe bisanzwe mba ukora uburyo nyene buba buri bukeya ubona ndacaza ndacumugani birateba mugabe izashika. Mugabo icyifuzo cyanje nuko noza ngasohora indirimbo na clip. Hari uburyo zizona na clip. Nta buryo zizagazivundire ndose uburyo icyo ikora clip. Aho nyene rero wavuze yuko tije nta management ifise buri cyo nkora cyose ndikoca. Eske uno munsi umuntu yokubwira ko agira gushire muri management wowe ubwawe wo vyakira gute nk'ibintu wipfuza we vyoja imbere yuko haba management nibi? Ikintu cya mbere nifuza nk'ubu ndose umuntu ambwira ati jya muri management ni gukora cyane kuko mu masezerano menshi y'abantu babwira abaririmbyi yuko babashize muri entertainment ushobora gusanga hakunda kubamo utuntu two guhendana. Peut-être ari umuririmbyi ashaka guprofita manager canke ari manager ashaka guprofita umuririmbyi. Twabibonye ku ma band menshi ya za Will of Music urazi ko bari bafitanye amasezerano na ba Dom Bright n'abandi benshi ba Oscar Fashion bafasha bakiriku muga tugenda turabona ko hari kutumvikana. Wowe rero nk'ama principe ngenderwa kuvuga ati je ndose management
ibintu vya mbere vyoja imbere ni ibi ni nk'ibi cyo byose management nakubwiye ikintu cya mbere nukora no kubaha kwanza umuziki kubera n'uzotuma nasha n'utuma umijambo ni naresheni none manager wawe mu gusinyiranira wowe ikintu ngenderwa ko ubanza ukamubwira ati jewe ibi bidakunze sinsinya ni nk'ibi jewe ikintu njye mubwira ati udakeneye ko nkuru umuziki na clip naho gisinyasinya management iba inyisi ivuga ati we ngoma ndakwisinya yani jewe icambere urabizi kuba uri umuririmbyi icambere mbere ni kuba usa neza mera mbweke dukane kuguma usa neza cyo kintu cambere gusa no gusaba ikindi kintu kigiye kabiri gukora cyane nambya dukore reka dukore ureke je nkore ureke je nkore kubera management zimwe usanga zitakora bimwe niyo wabasha kukubwira we ukwezi nzozusura umuziki umwe hariho izindi zishobora kukubwira ati ebana wowe uzasohora imiziki 3 ku mwaka ngabo jewe ivyo vyuko singuma nyene kwa agenda cihiga kwanza ukundi kamufise indirimbo nyinshi cyane nyinshi mu mutwe ne tubura uburyo ibivugo tubifise ni byinshi ugasanga management ugasanga abantu badufashe tubafise ugasanga ibikorwa byacu bihereye mu mitima yacu ugasanga tugenda dusora kamwe kamwe umaze kuronka management umuntu akwita mu cumubwira ati ba indirimbo uyumva gute yumva muririmbira akayumva akavuga tugende muri studio tugende gukora tukora yumvise ari fo ngo ati wapi ingoma ni fo igiyindi ya aho nyene rero Gava dusa n'abariko bararangiza kino kiyago cacu hariho indirimbo yindi ufise yitwa nakoze iki niziganya kugira ubeho nakoze iki wagize uko warubwira ikosa nkikosora niwe cugwa ryanje rubavu rwanje ni nawe abana banje nikosora morikike nakoze iki umorikike nakoze iki umorikike aho nyene rero Dr. Gava ino ndirimbo yo wayanditse inspiration yo kuyandika yavuye iyi nayanditse kubera abakobwa urashobora kugufisha umugore mu nzu ugasanga wowe ntabwo agukunda ashoboza nagukoreye iki akoze iki umuriki umuriki kutama ubugabo mu nzu nk'abandi bagabo kuko unzanira abandi bagabo mu nzu n'abantu cyangwa nakoze iki umuriki gituma ukora ivyo bintu ko ataco ndakubima nitanga niziganya mu buzima bw'iwanje bw'ibubeho naco bamburanye mu buzima bwanje nitanze niziganya kugira ubeho nakoze iki ko wangize uko wari kumbwira ikosa nkikosora wowe shugwe ryanje rubavu rwanje nyina w'abana banje ndeba tubyumva ni wowe nyina w'abana banje kuko ivyo kame aho rero kenshi Gava ndashaka kumenya numvise yari indirimbo wakoreye mu studio menshi atandukanye eske wowe no munsi umuproducer yoba yaragukoreye neza mu bandi bose umaze gukorana nabo bawumva ati jewe abuze kuri jewe n'amatara n'amazi n'indi umuproducer muri Nice Production GTG producer yitwa Europe igitega niyo uja gukorera kenshi ndi Gitega uvuye Ngozi uje Gitega muta hari myuka
biravana kubera ari studio ushobora kuvuga ati studio niyo natanguriye ko kandi niyo mupampe uvuga ati reka nkorane n'ubu birumvikana hama rero genda korera Igitega Bujumbura hose tukiri ngaho rero dusa n'abasozera ikiyago cyacu mbega uno musi we nk'umuririmbyi w'umurundi wemera ko azi kuririmba gusumba abandi ninde wemera kuruta abandi mbona atamurambuta kwe wewe you are the one and the only jendi yemera kwanza none umuntu wafatiye ko basi kugira ngo ngiye mu muziki umuntu wakuze ufatira ko inspiration ninde ko nk'ubu twebwe twarakuze twumva bafizo ugasanga uri kure bakidumu bose ugasanga cyangwa bacacu wa Miss Fariazi ba Christophe Matata niho twafatiye ya aho rero Dr. Gava akajambo kanyuma kagasunika rubyi woshikiriza bariko baradukurikirana nakare je nabwira abantu ko ndabashimiye ko baradukurikira hama nkongera nkababwira ati baje kuri YouTube bankurikirane subscribe hajya gire commentaire bapartage si mfashe ko ndaza sinzobagwisha hasi nzobanezereza nzokora ibyo bashaka ndabemera ndabakunda wagwan my people yari Dr. Gava ni umwe mu baririmbyi babuze mu muziki ndundi ho bari nk'umuyaga nkuba n'amazi bicitse. Dr. Gava rero no musi turagushimiye abakunzi bacu n'abakunzi banyu nabo nibaza ko mwumvise igitegerezwa gukorwa no kuja kuri YouTube channel ukandika Dr. Gava urahasanga indirimbo zitari ziki aho yaheruka gusohora vuba yitwa Ijisho bakoranye na Dr. J akaba ariyo ndirimbo irikira bice bigacika muri industry ya +257 icyo musabwa gusa no kubandanya mubikorera ko kugira ngo uno muririmbyi tumuteze imbere. Stay tuned.